Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Ia oqo na sala ni kakaburaki qo na Viti FM, ni sivi toka vei keda na 9 ena 8 na miniti. Veikidavaki tiko yani vei kemuni kece na turaga na marama o ni sa qai dua vata tale tu ga mai ena tiki ni gauna oqo. Na itokani ga ni veiqaravi ena bogi vinaka nikua, Mark Rasekaseka. Veitomani tu ga yani vei keda me yacova sara yani na 12 na kaloko. Au veikidavaki tale tu ga vei kemuni tale ga na noqu lewe ni vuvale o ni dua vata tale tu ga mai qori ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni noda porokaramu da mai donumaka tiko ena bogi vinaka nikua. Vakabibi vei kemuni na sema tu mai qo na Facebook page ena vuku ni live vakayacori tiko. Veikidavaki tiko yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua, na noda porokaramu ni Sere Vou kei Paradise Beverages with Bounty Strong ena bogi nikua. Vakabula tiko yani vei Mana Rabavou, ni bula vinaka, vakakina vei Simoni Banuvi, ni bula vinaka, Mana Bavou mai Vunisia mai Kadavu, dou bula vinaka naita. O ST Nia, Cati Simpson, ni bula vinaka. Vakakina vei kemuni tale ga na itokani ni dua vata tale tu ga mai qori, Abs Giz, ni dou bula vinaka. Taru o Wavereilagi, ni bula vinaka, cola vinaka. Kasanita Vosakata, Vosatata, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina Emosi Tatawaqa e Lakeba, e. Vakakina vei kemuni tale ga na itokani ni dua vata tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua, na noda Sere Vou ena bogi qo. Noda Sere Vou ena yakavi nanoa me voqa voutaki tiko kina, voqa voutaki tale ena bogi edaidai. Na nodatou sere na Naikelemusu Jazz ena bogi edaidai, oya na sere qo na Island. Vakavinavinakataki tale tiko kina na kabani na Paradise Beverages with Bounty. Bounty Strong, e? Qo me nomuni. Saw you walking by the seaside, yeah. Hair flowing like the ocean tide. Ooh, a smile, girl, you caught my eye. Couldn't let this moment pass me by. No, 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 no. Island girl, you're my sweet lover. Why, why? Ei, vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni dua vata mai ena yakavi vinaka nikua, vei tamai Taci Pelikuila Tikoi, isa. A volume sara tu ga e cokataki tu yani qo vei kemuni, e dua tu ga na volume ena veisiga, e. Vakalevu tabe ga na nomu retio. Simone Banuvi, ni bula vinaka. J Tui, ei, mataqali. Ti, ni bula vinaka, ni bula vinaka, se. Vakakina vei J Tuks Paul Tabua. Bula vinaka, tau me nanumi ga yani kina qo na Pauliasi Ciri kei Watson Junior kei Inoke Tabua e Swan Hill, Victoria, mai Tau. Ei, loloma tu yani qori vei Inoke Tabua. Isa. Sa dede na gauna, e. Memsi Navurai, isa naita. Woo. Au sa qoroqoro ga vei ira na naita ra on tu mai qo. J Tui, rau dua na sere me nanumi ga yani kina vei kemudou na ovisa, yadra bogi tiko ga qori mai Korovou. Sena Seini, o Leva kei Beni Kunileqa. Tou na qai sema vata tu yani, J Tui. Tou na qai sema vata tu yani ena bogi nikua. Ena vuku ni veinanumi, sa biu toka qo na yacamudou. Okay, vakabula tale vei Alesi Veitala, ni bula vinaka mai Nalele, Malomalo mai Nadroga, e, Malolo. Se Malolo, Malolo mai Nadroga. Tuks Balai Tavuki, dou bula vinaka vei iratou na nomuni veitinani, Frida Grace Joana Nimiroti kei Bui Ru, qo ga i Natabua, Lautoka. E, Samuela Dolesau, dou bula vinaka mai na Tailevu House e Nausori. Harry, Chris John Harry, bula vinaka. Luciane Raica, ni bula vinaka, malo bula. Isa, vinaka vakalevu na sema mai, me qai nanumi ga yani kina vei iratou na nomudou kuka qori. Vei ira na gonevuli ni Kabara District School, ko Tela, Josephine, Tagilala, Master Rupeni kei Akata, e. Paul Laski, ni bula vinaka tau. Vakakina vei dua Kave Taru Vakacegu, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni isa ena bogi nikua. Kei Viti Caginivalu, ni bula vinaka, vakakina vei Harry Chris John, Harry Simsim, ni bula vinaka. Mara Sigatali, bula vinaka naita isa. Dou bula vinaka mai Adelaide ena bogi edaidai, e. Vakabula tale tu yani qori vei Eroni Tawai, ni bula vinaka mai Nasoqo, Naviti, Yasawa. Vakakina vei Harry Chris John Harry. Sere qo, na yaca ni sere qo, oya na Island, mai vei na Naikelemusu Jazz ena bogi nikua. Strong. Ia da mai rogoca tiko vei keda, da mai voqa voutaki tiko, vakasikataki mai tavo tiko vei keda ena ikarua ni bogi na noda sere vou ena bogi edaidai. Na yaca ni sere ya, vei kemuni na vakatataro tale tiko ga mai qori, na Island, na Kelimusu Jazz, ena matasere ko eratou mai lagata na sere qo ena bogi vinaka nikua. Qai namaka tale tiko mai na noda sere vou ena bogi ni mataka. Qai da vakavinavinaka tiko ga vakalevu ki na kabani qo ka veitokoni tiko vei keda ena bogi nikua, na Paradise Beverages, with Bounty Strong ena bogi vinaka nikua. Qai namaka tiko mai na kena vakakina na taro tale ga e vakarautaki vei koya ena rawa ni winitaka ena Siga Lotulevu qo, e va na can na Bounty vata kei na nona siqeleti kei na vica tale na ka e sa vakarautaki tu vua. Qai nanuma tiko ga mo biuta mai na yacamu vata kei na nomu naba ni talevoni kei na nomu isau ni taro. Ia sema tiko ga na noda veivakabulataki ena bogi nikua, Vasuni Tavalala Tirau, ni bula vinaka mai Namada mai Ba. Mili Masiwini, woo! Ni bula vinaka kemuni. Me qai nanumi ga kina o Waqa vata kei Tim. Sa malo a bula, kerei ga na sere qo me qai nanumi ga kina na nomuni daulomani o Mili. O, isa. Sherry T, mai Naucakoka. Ni bula vinaka, me nanumi ga kina, ma sa sega gona qori, e Nakadrodro. Lekutu mai Bua, ni bula vinaka. Tau Tamai Tubuna na yaca. Bula vinaka, na sa sega gona sere tiko ga mai qori, votai ga vei Marika. Alesi Veitala, bula vinaka. Dume Cagi, ni bula vinaka mai Raiwai. Humble King, Arnandra Mataqali. Vakakina vei Tubuna ga Tubuna, bula vinaka, sema toka mai na Tele-i-Ra, Dawasamu, Tailevu. Me nanumi ga kina vakabibi vei iratou na katokatoni tiko qori, Black Sand, kei na Mataniwai brother, e. Diana Bradburg, ni bula vinaka, bula vinaka tau. Mai Nakama, kerea ga na sere tarava me nanumi ga kina vei Josefa kei Ravi, e. Bula vinaka Saini Vola na Vanua. Me nanumi ga kina vei Savenaca Naro, Repeka Navuga kei Sikeli Tawake, qo ga e Nailaga Ba. Loloma levu, isa. Vinaka vakalevu Saini na iloloma levu ena bogi vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou, e. Adi Vasenai, Tabuatolu, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Rokovuaka West Border, e. J2, Mata, rau sa loloma tu yani na gone yalewa qo. Sobo, mataqali, kua ni o lai katai keda tale tu yani vaqori. Ka vakabula tale tu ga yani vei Sami Naimawi, Arnayadra Mataqali mai Rakiraki. Saini Wai Kanacagi, ni bula vinaka. Ni bula vinaka, bula vinaka Nalevu. Navu, Waisea Vakalevu, ni bula vinaka, yadra vinaka mataqali, me qai nanumi ga yani kina vei iratou na sa sega gona tiko qori vei Saliciani. Vakakina vei Waisea, Ruci, e veinanumi tiko yani qori o Tinai. Isa, na bogi nikua, vinaka vakalevu. Viliame Waqa Naivalu, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina o iratou na sema gona tiko qori ena mai Safe Landing Resort Nacula, mai Sawa, e. Ei, Mere Walesi si Lenikali, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena wase ni gauna vinaka qo, qai sauma mai na taro, na vakatataro e tiko, vata kei na biuta mai nomu naba ni talevoni. Na itokani ga ni veiqaravi qo, Mark Rasekaseka. Kevaka o gadreva mo na veinanumi ena bogi nikua, ia, sema mai na Messenger ni Viti FM. Dou mai, dou toka mada ga na ka bulabula lailai.